langpi, lang kejunji avarsai aphan pi pulo council pen ring pilo, hum pharo bak do ma? Oh, hum pharo bak aring pilo. Anke kopilo nangkeman thu abangke Mohon Tisso akehai atum abangsi contract kadokave enlo, amat aring abang hutlo, lang longle pu amat pijutkok. Huthedet. Puthot dordelang pulo, ako tangka pithurilo council pen, la ta ako lang longle pu pijutkok. Lasi hala keduk kelak atum kejunji alang apharman along ta tangka chongtipdun hailang pu atum mila pathek pigi lake. Keduk kelak atum adi kachongsi atum la pathek thenai atum lo lake. Lapen dak ta neli arjulonglo, kedamtang aningkan lang kethe vang pu dei. Lang kethe vanglo, lang kethe pen kepho arat atum dolo. Amat tangka kelong apor thu abangke lang kethe pen kephophe atum abang along thu, hala kepho atum abang along thuthe pu pu. Hala ke kopi along lo ke, tarlip pame nangji. Lason dopik le Karbi Anglong lo. Hala tovarpi pulo la, tovarpi laso la humki dam me tovar do mati la jo, highway pu pu he. Laso tovar kevang ahut ta, komatne komatne atum abang neli theklong abangke ha longle along, Tisso hem edon do, hidi along le chiri kep do. Amat atovar abangke la kedam ne tovar abang pu hidi hakpet lo ho. Amat la hidi hakpet ma la hidi arjon ke pondetlo. Hidi arjon pondetlo, anke non ke longle anam chelong nangpo ke dei. Longle anam kelong thu abang kelong nangji abangke Tisso hem asor. Alongle anam kelong thu abangke Phangcho hem asor. Jo lapuson. Si Karbi Anglong arlo lapuson ketheklong nang ke ning dukpik. Lake kachari atum kamatha kaparsikse apotlo. Langkri nangji ke dei. Komatlo keso ave ke. Apo keso ke neli adovai pi nangji than pute pulo lake. Jo lasonsi Karbi Anglong abangke dambom non theklong abangke. Anke non het jonglo. Mo het le neli pule PGR pu he. Halaso a-PGR along ta ajahak akorte atum abangke areng solo aphu aplang along pen abijang anglo. Tangka kelongdun thu abangke chesongdunde pir atum longthulo. Areng sodunde pir atum longthulo. Lasi dak ke pirthe along lapen anpar katherak meme ke avelo. Hala areng ta sodunde akam along dunde pir atum pusi kacho-endun hai ma tangka ta. Kedo kalang kecho ta therak ni, angsu ta duni laso kecho, akecho ke lake. Si Karbi Anglong arlo kachari kacholon atum kamatha kaparsikse ajoine pen lapuson dopik. Lasi keron kebak along ta theklongji non agriculture pen pupo ason ason dopik ke tractor doji, pine power tiller ko hai kebai aphan doji, kopine tilpar pu doji, kopine han an achili doji. Anke mo apor nanglelote la achili kelong ta sai katiki ke atum. Tractor kelong ta sai katiki ke atum. La badam tang hopi ne so achili kelong ta katiki ke atumsi longji. Ne parlin thailo. Komat aphansi kipi nangji ma laheihui ke thangta pangthekthepinlo. Si don